Nangtum kenangji ke tovar nangji. Nangtum nangji ke ta secretary. Kalima kalang ko to yeto. Nangtum nangji ta. Mana ko? Dak kepathua kamlo. Laso polling station lo. Aphu, aphu, aphu saphano. Aphu saphano. Open stage, open stage. Lake Lake open stage longpo. Hill Development lake longpo. Prapjin pen long laso ni kanangpo. Tang pudon long itu. Lapen nelitum Team Karbi Anglong kachechakangke isi isi pen ningkan isi angbong kapetangji aphan itum bor-i ponpo pusi lamchak nangpilo don long itu. Kaike kami nangtum kesung keduk pen nangpejokji aphansi Team Karbi Anglong itu don long itu. Hemprek longle ako tame, Koilamati pen Borpung Tarapung atovar tame, long kre-isi RCC case tame. Nang phu pisi thap lo. Bharat si sose, ai scheme pini latum kan tekam lo don long itu. Nang phu pisi thap lo na.